Үтө күннен оғылар биһиги бүгүнгү уроппутугар дойдум музыкатын теманы барыхпыт. Эһиги иһиттигит Модест Музырскай «Моя Родина» диэн ырытыгар биһиги сахабыт сирин айылҕатын холоон көрдүбүт. Киметиэҕэй миэхэ биһиги сахалар символбут тугуй. Ханнык багар государствага символнан буолалар кини гербете уонна булаага ону теңе өрөгөй ырыта гимн эмиэ баар. Биһиги бүгүнгү уроппутугар саха гимнын туһунан кепсетиэхпит. Сахабыт сирин гимнын өрөгөйүн ырыытын автордарынан буолалар Сава Тарасов, Михаил Тимофеев, уонна музыкатын суруйбут киһинен буолар саха сирин композитора Кирилл Герасимов. Саха сире суверенитет булагын кытта 1992 сыллаакка бастыгы президент Михаил Ефимович Николаев өрөгөй ырыытын суруйар туһунан сорудах биэрбите. Онтон 2004 сыл отыйын 15 күнүгер Вячеслав Анатольевич Штыров ураагынан саргы ырыыта диэн саха сирин гимна бар болбута. Атын дойдолуктоохтор билитиллеринен саха сирин өрөгөй ырыыта ис кохооно баай ону теңе матыыба ураты диэн билитиллер эбит. Ханнык багар омук Россияда гимна боллун, саха сирин өрөгөй ырыыта боллун күндө оголор гимны өрөгөй ырыытын сүйөк көтөгөр туран ыллыктааккыт чейин эре сүйөк көтөгөр туруогуң уонна бары биирге сахабыт сирин гимнын ыллыгын.